Титӏупщытыгъ хасэ зэхэсыгъ. Мары ащ сыкъекӏыжьы, сэ сишъуз тызэон фаеу, тичӏыгу тыфэзэон фаеу, ялъэхъанэу рэхъутэу. Джары ясӏуагъэри. Ай, тэрэз, тичылэ къыдэмыгъэшъутыми, тилъэпкъэгъумэ гъусэ тафэхъуи, тинчъэ чылэми къыдэмыжъут. Шъо адрэхэмэ яӏорэр? Цӏыфхэмэ зыдырагъэштагъэп, зырызхэмэ тыгуи щытео, зырызхэмэ тыкъинэтео. Моисей бащэ щыӏ, арти ӏуагъэ зэдыштагъэ хасэм дырекӏы. Зэрэсшӏошӏырэмкӏэ, тэри, тилъэпкъи къэдгъэнэжьын фэшӏыкӏэ Кавказым тикӏыжьын фае. Тикӏалэмэ гугъапӏэ яӏэн фае. Тыкъыданэмэ, тилъэпкъ мэкӏоды. Сигъусэ пшъашъэхэр къыщызнэтха? Нэнэжъэ ар идэта? Тэрэз, сянэ егъэн, тыдэӏэпыӏэн фае, чъыӏэм къелыжьыных. Сымышӏэрэ идэтми, Бэбэжъэ, уишыхэр моу кӏэдэлъхьажьыгъэх. Мэзитӏу рэхъоу ныӏэп Саусэры зэрэкӏэдэлъхьажьыгъэр. Нэмыкӏырэ гъогу тиӏэп, Кавказым тикӏыжьын фае. Синэжъ зызнэктэп сэ. Кӏэдэлъхьажьыгъэ икъут Аслъан, гъусэу къытфэхъун фае. Къысфэлъэктэп, нан. Сятэ игъогу зызынэктэп. Къэгъэзэжь! Итхъухьагъэр тэрэзэу тшӏыгъэ.